Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat Gogreen semua. Mudah-mudahan sahabat Gogreen semua dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini kita bertiga akan melakukan camping di pesisir Karangnini. Setelah semalam kita menelusuri pantai Pangandaran, akan dilanjutkan dengan camping satu malam di Sariater Camping Ground di daerah Karangnini, sekitar 15 kilo dari Pangandaran. Marilah kita ikuti bagaimana keseruan kita di dalam bercamping di pinggir pantai. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan menuju lokasi cukup untuk satu mobil dan sedikit berliku dan menurun karena menuju ke pantai, tapi masih layak untuk dikendarai. Di sepanjang jalan kita akan disuguhi oleh pemandangan pohon-pohon jati yang udah besar-besar karena ini ada daerah perhutan. Mas, lagi apa mas? Lagi buat video bapak. Ayo masih, mantai masih. Ini gimana? Sama? Oh, di sini. Alhamdulillah. Udah 4 kali, Ahi.
Santai dulu Kang Ical. Piring keberapa? Berapa dibanding di kebun Kang Asup? Ini baru seperempatnya. Sudah Pak? Belum Pak, dikit lagi Pak. Aduh, mantap. Ini anak muda nih, mainnya jauh-jauh. Pandan. Ini loh ini. Kok gede banget? Mana raksasa? Enggak, pandan bukan di bawah. Video ML. Ini masakan apa namanya? Nggak tahunya. Daging-daging diiris. Grill gitu lah. Suara ombak di kejauhan berdebur. Bapak satu ngapain sibuk terus? Ada Robocop datang, Robocop datang. Sibuk terus Bapak. Oh, sebenarnya foto. Good. Cool. Nah, merah apinya. Ayo masih. Ayo masih. Samyang masih. Camping masih, samyang teng. Ini di hutan tapi masakannya ala kota ini. Masya Allah. Wih. Lele guys, mozzarellanya guys. Masya Allah. Oh, bah. Udah berdiri. Masak apa lagi guys? Warak guys. Sabar.
Jangan serakah satu-satu. Nomor 2 guys. Udah habis guys. Nanti akan kita coba untuk menuruni tangga menuju ke pinggiran pantai. Seperti apakah pemandangan di bawah sana? Ayo kita ikuti terus. Selamat melihat pemandangan yang begitu cantik. Bala, kopi, pantai.
tanjakannya cukup panjang, ada 300 anak tangga. Punten, Pak. Sampai mana, Pak? Weh, ningali laut. Lebat. Mohon. Ini rencana buat air terjun. Ini di daerah Karangnini. Sebelah kirinya juga ada tempat wisata, dan sebelah kanan itu pulau itu adalah Pangandaran ya. Itu cagar alam Pangandaran yang menonjol ke laut. Yang di bagian kanannya adalah pantai timur, dan di sebelahnya lagi adalah pantai barat Pangandaran. Ini lokasi baru dibangun 2 bulan yang lalu, jadi belum begitu rapih, tapi cukup menantang. Apa lu? Ini camper dari Bogor, Ciomas. Ombaknya cukup besar dan di bawahnya berbatu ya, jadi kurang cocok kalau untuk berenang. Tapi nantinya ada camping ground di bawah katanya, sama ATV dan motor trek.